Filmi Twice Colonized Aaju Peterimit inuttaaffigineqartoq Nuuk Film Festivalimi, Nuuk International Film Festivalimi ippassaq takutinneqaqqaarpoq. Aaju Peter filmilioqataasorlu Akilinermiu maani pulaartuussapput. Sila taarsiarsaartalerpoq meeqqat atuarfianni biilit angallannerannut ilinniartinneqarsimanerat sammissavarput. Kalaallit reggaemik saqqummersitseqqammersut musikvideoliaminnillu saqqummersitseqqammersut aamma pulaartoriumaarpagut. Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Tassa pulaartukkat siulliit, pulaartuvut siulliit, nunaqqaterput ukiorpanngortuni Akilinermi najugali Aaju Peter, taavalu Akilinermiu Alicia Arnaqquk Barrill, tikilluaritsi. Qujanarmi. Siullermik piviusulersaarup ippassaq takutinneqaqqaarpoq, qanoq misinnarpa? Sakkortoqaaq. Nuannerlunilu, qianarlunilu attortinneqaaq aamma ilakka kammakkalu nunaqqatikkalu aamma taakaniiqataagamik pikkunaqaaq. Ja. Suna pikkunarnerpaava ilerni? Qujavunga, kalaaleqatima aamma ilaama takusinnaagamikkit suliarpassuakka soorlu aallaqattaarlunga inuit oqaasiinik aamma ileqqusai aallukkumallugit aammalu silarsuarmiunut soorlu inatsisilioqtartunut paasineqarnerussammat qanoq inatsit uatsinnut attuineqartartut. Imaallaat takussaalaarpoq taanna. Inuit taanna piviusulersaarutit takutinneqareermat, inuit qanoq qisuariaateqarpat? Ilai qiariliivippunga oqarlutik, ilai eqillugit, sivisuumik eqillugit aamma attortittorujussuupput. Taanna filmiliaq assigiinngitsunik aamma imaqarami, imatorujussuugami. Attortittut assigiinngillat kisianni pikkunaqaaq. Alicia, filmi Twice Colonized, qanoq illit isumaqarfigaajuk? Ilaannikkut ajornaqattakainnajujuup sanarasuartilluta, uqumaittunik tigumiajugatta, kisianni piareeratsigu takutsautitsigunnaratta tamaani aammalu Canadami nunarsualimaami oqilligiarpunga, tukisiaunersaaniaratta inuulluta. Immaqa nutserutilaarsinnaaruttorit oqaasianik. Filmiliortilluta ilaannikkut assorornarpoq oqimaatsuit assigiinngitsut aamma aqqusaaratsigit, tassa inuunerup ilagivaat tamanna. Kisianni aamma qujavoq maannakkut naammasseriarmat silarsuarmi takussaaqattalerami aamma iluaqutaassooq inuit kalaallillu paasineqarnerunissaat tamanna siunertarivarput. Yes. Uterfigeqqiliivippassi ilanngutassiamut saalaassagatta. Aaju Peter meeraagallarami nunatsinniit ilaquttani qimallugit ilaatigut Danmarkimut aallartitaavoq. Inuunermilu misigisai piviusulersaarummi takutinneqarput. Tuivoq. Issittumissaaq naggueqatigiit inuit pisinnaatitaaffiinik illersuisuulluni. Saniatigut dokumentarfilmimi Annoraaq Filmip Canadamiu Alicia Arnaqquk Barrill Aaju Peter inatsisilerituujuvoq. Issittumissaaq naggueqatigiit inuit pisinnaatitaaffiinik illersuisuulluni. Saniatigut dokumentarfilmimi Annoraaq Filmip Canadamiu Alicia Arnaqquk Barrill suleqatigalugu suliaanni Twice Colonizedimi pingaarnertut inuttaavoq. Taanna filmeeraq Sundance Film Festival 2023-mi januaarimi pisumi takutinneqarpoq. Filmilu januar 2023-mi saqqummersinneqarluni. Atagu Trash Colonized traileria takulaariartigu. Taanna tusartaugialik tamaaniiginnarniartugut inuiugut suli. I live in Canadian Arctic, but I went to school in Denmark when I was a child because I was colonized by them. That's my colonizer right there. You wanna see my lawyer outfit? No other people in court has that. Only I have the sealskin because I fight for First Peoples' rights. We should be included in the discussions as nation states are. The memory is not bringing joy to me. We forgot our language, our culture, our connection. There was so much destruction. Nu skal jeg græde. Fordi du taler dansk? Ja. I haven't been able to leave the trauma and learned behavior behind. I find myself in situations that are not good for me, but that's what I know. Our children are going hungry. Our hunters are so humiliated. What Canada guilty of? What Canada guilty of? We are born to this world to make a difference. Look at this. The empire is here. What would you like us to do? Do you want us to be sustainable and traditional, or do you want us to be part of the modern economy? Guess what? It is our choice. Offend. You become angry? No, I'm just relearning my Danish. Filmimi Aaju Piitap nunatsinni Danmarkimi Canadamilu sulinera malinnaavigineqarpoq. Maanna Canadami nunaqarpoq. Tassanngaanniillu inatsisilerituunini tunuliaqutaralugu nunarsuarmi inuit inoqqaavisa pisinnaatitaaffiinik sorsuutiginnittuuvoq. Filmimut atatillugu tassani aallaaviulluni Aaju Piitap ilaqutaani perortoqarnera. Taava Aaju Piita inuttut angalaalerpoq siusinnerusukkut inuunerisimasani paasisaqarfigerusullugu aamma nunap inoqqaavisa demokratiimi pisinnaatitaaffiinik taakkulu nammineertuunerat qulakkeerniarlugu. Assit filmip Danmarkimi suliarineqarneraninngaanneersuupput, filmimilu ilitsersuisoq Lin Alluna uani Danmarkimi filmiliornermi assilitsissimavoq. Aaju Piitaq, tassa inuunerit paasisaqarfiginiarlugu taamatut piviusulersaarusiorputit. Piviusulersaarutit naammassimmat suna paasisaqarfigaajuk? Suliassalerujussuuvugut. Kisianni angalanitsinni nunaqaqqaarsimasut kalaallit, svenskit, norskit, saamit aamma nunaqaqqaarsimasut allat neriuppunga siunissami suleqatigiilernissarput taanna EU-mi ineqalernissarput taanna uanga sulissutigerusukkakku. Nunaqaqqaarsimasulluta attorneqartarnerput taanna uagut ilaatinnata apersorneqarnata naammannginnami. Taava qanoq neriuuteqarpit? Piffissaq atorlugu suleqatigiilernissarput ataatsimoorluta. Mikisuugaluaruni ajunngilaq aallaqqaataani, kisianni nunat assigiinngitsut nunaqaqqaarsimasut suleqatigiilerutta timiulluta iluarnerussuugatsinnut. Taakku eqqaasatit nunaqaqqaartut massakkullu atugaat qanoq nalilersinnaavigit? Suli sanngiippallaarpugut, suli politikerit makkua aalatsisut, aqutsisut, suli tusarnianngillat uatsinnik. Nukittunerulertussaavoq aamma naalagaaffiit taama iliorusuttussaapput, tusartussaavaatigut silarsuaq maannakkut piffissaqalerpoq nunaqaqqaarsimasut aamma ilaanissaannut, nunarsuarput qanoq ingerlanissaanut. Ima Danmarkiminngaanniit Canadamut nuukkavit, uagut ila naggueqatigiippugut, kisianni uagut atukkagut naggueqatittalu atugai arlaatigut assigiissuseqartunik malugisaqartarpit? Oqaatsigut assigiipput. Inuttut ilikkarama aatsaat kalaallisut oqalunneq ilikkaqqippara. Iliuusigut soorlu kinguaannguuvugut tamatta, tassannga ataasiinnarmik kulturip aamma assigiippoq. Kisianni sunnertissimaneqarnerat inuit ukiut 200 kingulliullutik taamannak aqunneqalernikuugamik suli Aleathialu filmiliorluta soorlu eqqaamasut, anaanakkui, aanaakkui suli kakinillit. Piniarnermut aamma assut toraangagamik kulturiminnullu assut qanillutik. Taanna uanga iluarisaqaara. Assigiittorujussuuvugut. Aap. Tassa ila Danmarkimut nuutsitaanikuugavit. Taava kalaallisut oqaatsitit puigornikuugaluarpatit. Qanorippa atoqqilerlugit? Nuanneqaaq. Assorsuaq amigaartutut innarami oqalussinnaanani kalaallisut. Maannakkut inersimasut inuit inuttitut atuartittalernikuuakka. Nalunagu nammineq qanoq assorornaartigisoq, qanoq amigaartutut innartigisoq oqalussinnaanani. Uanga nuannareqaara inuttitut atuartitsalernikuugama inunnik. Aap. Oqaatsiminnaasaqarnikuni? Ima ilai, soorlu Labradormiut puigornikuugamikku amerlasuut qanoq inuttitut oqalussallutik. Aamma ilai nunavummi nunaqaratik immaqa Qallunaat Nunaanni nunaqarlutik. Allanik peroriartoramik taava oqaasertik ilikkanngitsoorlugu. Qanoq taava tassami ilinniartut qanoq amerlatigisarpat? Assigiinneq ajorput. Maannakkut privatimi universitetikkut, universitet degree imaat, universitetikkut suleqateqarluta atuartitsisarpugut. Immaqa ukiut manna qassiinnaapput, immaqa arfineq-marluk, siorna amerlanerupput 30 missaani. Taanna piviusulersaarusiat uterfigeqqilaariarutsigu Twice Colonized, ila Danmarkimut nuutsitaagavit, aamma tassa ila nunasiaataavugut taamanikkut, taama Canadamut nuukkavit, aamma assingusumik, taanna itinerulaartumik nassuialaarsinnaaviuk? Suu, soorlu taamanikkut atuariartorpugut taava allat peqqusaat malillugit danskisuinnaq tuluttut tyskisut tamakkua atuarpagut. Uagut oqaaserput atortinneqanngilaq atuarfinni taamanikkut. Taava Canadamut nuukkama aamma allanut taakkua inuit nunaqaqqaarsimasut aamma allanut aqutat. Soorlu Canadami Kujataani aqutsisut tuluttut atuassuusut, tuluttut iliussuusut, qallunaatut pissuusut taamannak. Assigiittorujussuupput kisianni Canadarmiut kingusinnerusukkut Canada avannaanukarnikuugamik. Taavalu danskit tamaaniinnikuullutik ukiut 300. Assigiinngissuteqarput taamaattumik. Illimmi Aleathia qanoq arlaatigut ila Nuummiinnerni taavalu akilinermi arlaatigut ilisarisinnaavigit pissutsigut assigiissuseqarnerat? The differences. Atsigiimmagaangat ileqqusivut. Qanukkiaq atsigiittugut kisianni qanukkiaq atsigiigalaanngittugut, tamaani nunatsinni kalaallisut oqalusitti sannginersaarujussuarmat tamaani. Nunavummi amisuulermata inuttituunnanngitsut. Ilaanni peqatikka inuttituunnanngitsut. Taamaakkuareeraluartilluta. Kisianni tamaani atsualu European-iujaaqattartut ilaannikkut. Neqitit mamartualuit. Atsigiigalattuit ilaanni kisianni, qanoq nalulerpunga. Paatsuunngikkukku sagumma naqqissavarma imatut paasivara, nammineq soorlu peqaakujunnit oqaatsinannaareernikuusimavai. Taamaani uagut kalaallisut nammineq oqaatsivut atorigut nuannaralugu. Taamatut oqarpa? Suu. Amerlasuut puiuleramikku inutsitut. Taamaattumik pingaaruteqarpugut atuarfitsinni ilikkaqqinnissaq oqaatsit taanna uterteqqillugu. Aamma kingulleq oqaasia taanna paaserpianngitsoorpara. Neqisigut mamarivai. Nå, kalaallineqai. Aap. Suu. Tuttunniartarpisi aamma ilissi? Amisuuluarunniilermata Iqalunni, Nunavummi atsoorunnaaqattalertut nunatsinni kisianni ilagiit tuttugunnartut, naasaateqattariaqaratta qatsiulermagaat tuttuttui, kinatuinnaq tuttuliarunnanngitsut. Angertooqqaarialii. Killilersugaagami taakkua tuttut, qassit ukiumut pineqassanersut. Pisassat. Taava suu atit amuneqarpat aatsaat tuttunniarsinnaalluni. Qatsiinnarulunni kisianni. Ikittuaqqanik taamaallaat. Aap. Aamma tassa nunatsinni aamma pisassaqartarpoq aalajangersimasuni. Maaniinnissinni kalaaliminertorpisi? Suu, aatsaannguaq kalaaliminertortinneqarpunga, mattak tuttu aamma kuanni aamma panertoq, saarulli panertoq. Oo, kalaalimineq. Oo. Ja. Neqinni. Ee, neqinni. Usimmalu inutsiutisarlasuunngugutta. Oqalusitsinni taanna tukiga assigiigalaanngitsoq. Ima tukeqariarmat uvannut kalaalimineq inummit nereriarputit. Quarsaakainnapa. Qanoq isumagisut. Soorlugooq inuuneqaani kalaallit inuuneqaani nerisimanersuut aperisorigaat tupangaarami. Tuttuminilasuugugatta natsimineq, kalaaliminermi. Aap. Aap. Nå, taanna piviusulersaarut uterfigeqqeriarutsigu, illit tassani suleqataavit? Twice Colonized. Twice Colonized-mi pilereqataumangaarpit aperisoq. Ee, saqiartitiujunga, takutsautitigi. Ja. Ee, tukimuattitigiunngillunga, qanoq, ikajortiullunga kiinaujaleriullunga, tutseqarluta, filmliurunnarniaqatta aamma peqatigillugu aaju pilereqatigiinniaratta, inuulluta Emil Perunaarlu, aajullu uvangalu aammalu eqqanaageqatiga Stacey Aarluk Nunavummiutatsiajaq, uvagulima pilereqatigiilluta sanasimajuvut taanna. Ee. Tassa imaappoq ataqatigiissaarisuuqataavoq tassani. Qanoq uanga paasinngilara ataqatigiissaarisuuq. Producer. Ja. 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 Aamma nassuiaatai ilai suugaluarnerput. Aningaasanik soorlu katersisarami akisugami aamma filmiliorluta. Ja. Aningaasanik aamma qinnuteqartarpoq. Tassa. Tiimit akunnerpassuit atorlugit taanna suliarisimassavarsi. Ukiut tallimat. Ukiut tallimat. Aap. Sumi suliarivisiuk? Uanga inuunera atuinnarpara. Taakkua filmiliortut malersortarpaannga. Filmstjernitut assut. Taakkua filmiliortut tassa inuuninni aallaraangat malillunga ilagalunga filmiliuinnarlutik. Aap. Kisianni taakkua Alithiakkut, Linnikkut, taakkua filmini sulisartut suliarujorujussuarmik suliarisarpaat. Uanga eqqissisimaannartutut ittarpunga taakkua suliarujussuaq suliarisarpaat. Qanoq ippa taamatut malittarineqarluni? Ilaannikkut qasunarpoq. Ilaannikkut assoroorluni soorlu assoroornartukkoorluni, Taakkualu filmiliuinnaavissut qasunartarnikuuvoq kisianni qujaraangat maannakkut. Angersimagama imaallaammiaa Nuummukarpunga ilakkalu nunaqqatikkalu takoqqilaarpakka. Suliarineqarnerata nalaani angalangaatsiarputit aamma ila sivisuumik. Sumiippit? Angalasaqaanga kisianni inuunera taamaattooreerami, Europamut aallaqattaarlunga nunanut allanut aallaqattaarlunga. Kisianni nunatsinnukaratta siorna filmilioriartorluta, nunaqarfiginikuusatsinni angalangaatsiarpugut taamanikkut. Nuanneqaaq. Sumi nunaqarfeqarnikuugassi? Kullorsuarmukarniaraluarluta kisianni ungasigileratsigu, Aqisserniarmukarniaraluarluta kisianni aamma ungasikkami. Nanortalimmukarpugut, Itillimukarpugut aamma Nuummullu. Kisianni allat nunaqarfiginikuusassagut aamma angunngitsoorpagut. Imaat, piviusulersaarut takutinneqarmat aamma qallunaarpassuit soqutiginnikkami, taakku qanoq qisuariaateqarpat? Soorlu chokkersimasutut isigivakka. Imanna. Tupaallattutut isigivakka. Qanorli isumavit taikkua qallunaat takunneriartorsimajut. Qanoq isumaloormagaata? Ilagiit quarsaarpaluttui, ilagiit quviasuttut qajukkannerunnarmata, tukisikkannerunnarmata, ilagiit quviasukalaanngitsut, akaoqattarmata angajoqqaariautillugit qallunaat. Kisianni inuit nunangani angajoqqaanngoraariaqartugut inuulluta, oqaujaummata, aagga angajoqqaariaujaagunniartutit inuit nunangani ilagiit quviasunngimmata nalunanngitsoq. Kisianni ilagiit inutsiavaat, tukisitsiartut ikajorsortui uvattinni. Taakkua ilai qallunaat filmeraangamik tupattarput aamma tusarusunneq ajorpaat ilaasa Inuit Nunaanni ilissi aalassanngilasi, qanoq, angajoqqaanngutsaanngitsusi, qanoq, naalagaassanngilassi. Uagut inuit nunanganiikkatta uagut inuulluta uagut naalagaassuugut. Ilissi sulisuinnaassuusi. Kisianni ilai iluamik ikiorusuttut, iluartumik perusuttut, aamma paasisamigut qujasarput suli paasisaqaqqikkusullutik qanoq isumaliornitsinni. Taava, massakkut suliassaq naammasseriarmat taanna Transcolonize siunissami qanoq pilersaaruteqarpisi? Uanga isumaliorpunga taanna aallukkusullugu United Nations-mi ilaalernissarput nunaqaqqaarsimasuulluta. Taanna suliarerusuppara. Qanoq paasillugu? Inuit soorlu Europamukaraangama taakkua inatsisiliortut oqaloqatiginiaraluarlugit inuulluta kisimiilluta sumut saaffissaqarata pisaratta. Kinami ikiortissaqarnata. Isumaliorlunga allaffeqalertuuvugut taakani aamma issiaqataalerluta. Isumasiorneqarluta, apersorneqarluta inatsisit ukua ilissinnut qanoq attuaneqassappat, ilissinnut qanoq kinguneqassappat. Kinguneqarniaraangata uagut ilaasariaqarpugut. Aamma niperput tusarneqartariaqarpoq. Illimmi qanoq pilersaaruteqarpit maaneereeruit? Sulangavunga. Canadamut utilangajunga maanna TV-showliuleqatta, eqqanaageqatigalu, titsinartumik. Pigiappallialertugut pinnguartinik qinertugut maanna inunnik. Apeqqut kingulleq Aaju Piitamut, qanoq neriuuteqarpit? Umiarsuartaassuunga aamma aasarsiuffittaassuunga, immaqa aamma qimmeqalissuunga. Privatimik taamani isumaliortaraluarpunga. Kisianni nunaqqatikka, inooqatikka aamma nunaqaqqaarsimasooqatikka siulliuttuaannarlugit siunissaq qilanaarnaqaaq, tamanna aalluteqqissallugu. Aaju Piitaq, Alicia Arnaqqoq Uffaril, qujanarujussuaq maani pulaartuusinnaagassi, nuanneqaaq pulaartoralusi. Illillu qujanarujussuaq. Maanna meeqqat silarsuaannut saassaagut. Tassa sila. Tassa sila taarsiarsaartalerpoq, meeqqat atuariartukaasut pisuinnaat biilikkullu ingerlanneqarlutik atuarfiliaanneqartartut aqqusinermi mianersornissaminnik tunngasunik sammisaqassaagut. Sisimiuni Minngortuunnguup Atuarfiani Nalunnguartarfiullu Atuarfiani aqqusinikkut angallannermita qanoq eqqummaariffigisarpaat. Marlunngormat ullaakkut siallertoq biilit tulleriiaarlutik Minngortuunnguup Atuarfiata silataanut apuussorput. Biililipparujussuanngornikuupput. Taamaammallu ullaakkut ilaatigut immaqa kaossilaarsinnaasarput, tassa immaqa biilerpassuit takkussuuttarput arfineq-pingasunut, tassa atuartut tamarmik arfineq-pingasunoortaramik. Kaos tassa uiverneq, maani kaajallaffissami tassaanerusinnaavoq biilit arlalippassuit tunuleriiaaleraangata utaqqinarnerulaartarnera, imatut uivertorsuunngikkaluarlutik takkussuukkaangatali malittarineqartarput. Isaariami piareersimaannartarpugut. Oqarusunngilara nakkutiginnilluta, kisianni kommunerniutigaluta silammut isigisarpugut isumannaatsumik takkussuunnersut. Atuarfiit eqqaanni uniffissat kaajallaffissalluunniit siornatigut aqqusinermi angallannermi malittarisassalerneqarsimanngillat, maannakkulli tamarmik malittarisassaqarput siumuinnaq ingerlaffissianngortillugit, soorlu Nalunnguarfiup Atuarfiata kitaatungaani aamma taamaalineqarsimasoq. Siullermik biilertut nammineq piumasaannaminnik kaajallaasaramik, ugguuna kaajallaassugaluarlutik illuatigoorlutik imaluunniit biilit torinngitsumik parkereertarlutik. Tattoqisaannartarluni. Taava uagut NAKUUSAAQQANI bestyrelsininngaanniillu appappiaqqani tunioraanikuuvoq qanoq parkereertassanersut kaajallaallutillu. Una biilinut isaariaa unittarfillu illuaniillu pulaarfiunikuuvoq. Taava sulissutiginikuuarput isumannaannerusumik atuartut atuariartorsinnaanissaannut biilit isaaffiat ataasiinnanngornissaa, ensrettinngornissaa. Taamaasinikuuvoq aamma iluaallannikuuqaaq. Aamma Nalunnguarfiup Atuarfiata eqqaani kaajallattarfiup unittarfiullu qanoq atorneqarnissaannik suliniuteqarneq iluaqutaasimavoq. Taakkua tunioraatereerneranni aamma ensretteqalernikuuvoq taavalu parkereertarfiit. Suliniutigereernerani biilit toreernerusumik parkereertalerput taavalu kaajallaffissakkut kaajallattalerlutik. Atuarfiilli tamarmik suli isumannaannerulersitserusupput. Minngortuunnguup Atuarfianukartut ilarparujussui ullaakkut busserlutik atuarfimmukaraangamik maanga niusarput aqqusinerlu ikaaqqaarlugu atuarfiliartarlutik. Inuinnaat ikaarfissaat atornagu ilaatigut atuartorpassuit ikaarniarsarisarput, taamaammallu ulorianarsinnaasarluni. Tassunga tunngatillugu atuarfiup siulersuisuini angajoqqaat sinniisaat pilersaaruteqarput skolepatruljemi taallugu atuartunik nakkutiginnittussanik pilersitsinissamut. Taannalu massakkut suliaq ingerlaarpoq. Neriulluta qanittumi atulersinnaassallutigu. Nalunnguarfiup Atuarfiata biilinik atuarfiliaassisartunut tamanut kaammattuutigisimavaa manna kaajallaffissiaq atortaqqullugu suli ilaqarmata atuarfiup kangiatungaatigut minihallip eqqaanut niusiartortartunik. Ikani minihallip eqqaani aqqut amikkami. Taavalu biilit takkussuutileraangata taava meeqqanut ulorianarsinnaasarluni. Maannakkullu aamma taakani sanasoqarami. Kisianni aaqqiiminikuuvoq. Minngortuunnguup Atuarfiata silataanut apuussortut malittarillatsiarnerini biilit 40 missaanniittut aalajangersimasumik pulaffeqarlutillu anillakaaffeqaramik akornuteqarpallaaratik aqqusaartorput. Massakkullu isumannaannerusutut oqaatigisinnaavara. Pulaartukkat tullii Nuummi Nuussuarmi Kangerlinnguup Atuarfiani ilinniartitsisut Christine Olsvig aamma Jens Hansen tikilluaritsi. Qujan. Qujan. Tassa aatsaannguaq takoqqammerparput Sisimiuni taamatut ullaaq biilikkut atuariartuussisut biilerpaaluit. Aamma Nuummi tassa taamaattarpoq. Sooruna pingaaruteqartoq meeqqat aqqusinermut angallannermut tunngasunik mianersuussassanik ilisimasaqarnissaat, Jensi? Tassa uani uanga namminerpiaq unaavoq skolepatrulje, uagut isumagivara taanna, isumagisarpara. Peqqutigalugu Kangerlunnguaq Atuarfiat qulaaninngaanniit isiginngaanniit nunat assigaanni illoqarfiup assigaanni taava aqqusinerngalla taamatut atilik. Aterminnik naleqquttuugami peqqutigalugu taassuma nerngallatutut ittaramiuk Kangerlunnguaq Atuarfiit. Taava taanna aqqusineq ingerlasarluni Iiminamut, taava Attartumut, taava aamma Uugaannartumut Kimmernanut. Taava aamma Brugsenip Nataliamut taassumunngaartoq atuarfimmukartullu tamaveqqinnaamik taanna aqqut atortaramikku utimullu. Taamaattumik uagut Kangerlunnguaq Atuarfiani skolepatruljeqarpugut. Taanna sunaana skolepatrulje? Skolepatrulje isumagisarpaa ullaakkut atuariartortut, atuartut isumannaatsumik aqqusinikkut ikaarlutik atuarfimmut apuuttarnissaat. Taamatut atuarfiup eqqaani marlunnik sumiittarfeqarpugut. Taava taakkua sjette klassinngortut maannakkut siullermik ottende klassiusimagaluarput maannakkut sjette klassiupput. Taakkua isumagisarpaat taamatut ukioqaleraangamik angajoqqaavi namminnerlu atuartup akuersineratigut aatsaat pisarpoq. Tamarsuarmik pisanngillat kisianni ikittunnguit naameersinnaapput soorunami naameersinnaatitaagami. Meeqqat qanoq soqutigisarpaat tassaniikkaangamik? Nuannarisorujussuusarpaat. Aammalu una imatut aamma eqqarsaatigisarpakka taamatut uanga trin to-miuugama qangali. Taava aamma fjerde klassiminngaanniit malittariartortarpakka atuartut fjerde, femte, sjette ilaatigullu aamma syvende klassinut. Taava sjette klassimiinnerminni taamatut akisussaaffimmik tigusinertik soorlulusooq angisuunnguallattutut misiginermik aamma tunissarpoq peqqutigalugu tassa uagut maannakkut akisussaaffik imatut angitigisoq allaat tigusinnaalerparput atuarfiup eqqaani isumannaallisaanermut suleqataasinnaalerluta. Christina, illit allaanerulaartunnguamik aamma atuartitsisarputit kisianni aamma angallannermut tunngasoq, taanna sunaana? Nukarlerni atualertut, atuartut første klassimiit tredje klassimut. Isumannaatsumik angallanneq namminerlu atuariartortarnerminni isumannaatsumik ingerlasarnissaat anguniarlugu sungiusartillugulu. Taava qanoq sungiusartarpigit? Aallaqqaammut første klassiinnaanikuugaluarput, taamannak isumannaatsumik angallanneq ingerlanneqartarnera, taava massakkut angallanneq annertuseriarmat første klassiniit anden klasse, tredje klassillu ilanngullugit atuartitsissutigineqartalerpoq soorlu anillutik aqqusinikkoorlutik pisoqatigiillutik, skiltit atorlugit aqqusinikkut misilioraallutik. Aamma oqaatigivat politiit aamma aggersartarsimagisi, taakku qanoq suleqatigisarpisi? Politiit pulaartinneqartarput aamma allaninngaanniit tusarnerussagamikku ilinniartitsisuninngaanniiunngitsoq. Isumannaallisaatsumik, isumannaallisakkamik angallanneq qanoq pingaaruteqarnerani paasititsiniaallutik. Illit nassataqarputit? Suu, taakkua, suunuku? Ersarittuuniassagatta angallannermi taava vesteqartarput. Taamattaarlu aamma Tassa massakkut aamma uku ila refleksit. Suu, tassa pisariaqalerput taarsisalermat. Suu, ersarittuusariaqarpugut taava aamma uuminnga uninngatittarpagut biilertut taanna imaaleqqatillugu ingerlaqqusaanngillat. Taava uagut atuartut ikaartittarpaat taakkua sjette klasse. Taava taamattaarlu aamma. Una sjette klasse tassa paarisarpaa. Suu, unitsitsillutik. Ja, tassa marluusarput, hold marluusarput marlukkuutaat sapaatip akunneranut taava illuatungaaniittullu taakkua marluullutik unitsittarpaat aqqusinermi allami, ikaartarfimmi allami aamma allat marluk taamaalisarput. Taava sila aamma Nuummi siallersinnaasarmat sialussiuteqarput taamattaarlu aamma sjette klassiugamik kavaajamik qaavatigut aamma atisinnaasaminnik sila issippat imaluunniit persikujuulluni kiappianngippat taava aamma atorsinnaavaat. Isumannaallisut taamatut aamma namminneerlutik qiianatik imaluunniit masannatik taakaniissinnaaqqullugit taakkua pigivagut. Qanoruna sivisutigisumik tassani silamiittaramik? Minut 15-it missaanni. Imaappoq arfineq-marlunut tanneq qulingiluaninngaanniit taava arfineq-pingasut tungaanut ilaa tikilivinnerani taava aamma tiimeqartussaasaratta uagut aamma taakkulu aamma tiimeqartussaallutik taamaammat soorlu immaqa tanneq aqqaneq qaangilaannguarnerani taamaatittarpugut. Nuannarisarpaat meeqqat taamaalioraangamik? Tassa nuannarisorujuaat, nalugereerpaat aamma ukiut marloriarlutik filmeriarumaarlutik pitsatoriarlutillu ukiup atuarfiusup ingerlanerani marloriartarput taakkua. Tassa akissarsiarisarpaat, nuannisarutigisarpaat aamma taamatut suliartik aamma akilerneqartoq. Christina, illimmi atuartut nukarliit taamatut sungiusaraangakkit qanoq ittarpat, nuannarisarpaat? Nuannarisarpaat taava aamma, qanormaanna, ilisimasaqarnerulertaramik. Taavalu soorlu atuarfipput angallaffiusup aqqutaaniikkami. Taava killissatit aamma sumiittut ilikkartarpaat. Taavalu mianersornerulertarlutik, ilisimasaqarnerulerlutik. Uku biilertartorpassuit eqqaariarakkit, taakku qanoq mianersorlutik atuarfik saneqquttarpaat? Tassa apeqqutaavoq uagut erseqqittariaqaratta, tassa erseqqittuunerput visteqarlutalu. Taava nalunanngitsumik ataqqisarpaat taanna. Ataqqisorujuuaat taamatut oqaannarsinnaavagut, ataasiakkaaqarput oqarsinnaavagut ima ukiumi ataasiarluni ingerlaannartoqarsinnaavoq ilaatigut. Kisianni nalinginnaasuunngilat tassa unittarput uneqqusigaangatta. Taavalu aatsaat taakku ikaareeraangata taava appartikkaangatsigit skilterput taava ingerlaqqittarput. Ataqqinnittorujuupput. Aamma uani tassaanerusaramik angajoqqaat atuartuutiminnik atuarfimmukaasisut kisianni soorunami allaqarput bussit aamma taanna aqqutigisarpaat taamaattoq aamma ukununnga aqqusinernut aatsaannguaq taariikkannut ingerlasut taakkunanngaanneersullu aamma utertut aamma aqqutigisarpaat. Christina, taakku politiit suunuku ilinniartitsissutigisaraat sorpiaanuku? Aqqusinermi biilit angallannerini sorlikkut pisussanerlutik. Taava aamma inuit aqqutaatigut ikaarnialernermi qanoq periuseqassanersoq soorlu qiviaqqaarlutik biiliunippataata ikaartarnissaq. Taavalu aamma skiltit qanoq isumaqarneri sumiinneri aamma eqqartorneqartarlutik. Tassa massakkut ila taarsisalereerpoq. Aamma qanittumi aasiit ullaakkut aamma suliartukaasalissaavoq suli silataartoq. Suut pingaaruteqarpa eqqaasitsissutigissallugit ilissinninngaanniit? Refleksit. Refleksit taakku pingaaruteqartarput. Silataarnerani biilerluni inuit ersarinnerussammat. Ja, aamma soorlu makku pisiniarfinni pisiassaasarput kakitsunnguit. Uagut aamma KNR-imi reflekseqarpugut. Meeqqat refleksinik aamma agguaatittarpisigit imaluunniit qanoq? Pajutsittarpugut bussininngaanniit. Bussikkormiut pajuttarput. Taakku immaqa klasselærerinik ingerlateqqittarpaat atuartuutiminnut. Suu. Taava aamma nukarlerni taakkua pulaartoqarnitsinninngaanniit, politiininngaanniit atuartut tamarmik agguaanneqarput refleksinik. Yes. Meeqqat tamakku eqqummaariffigisarsimassaqaat aamma. Uku soorlu ilinniartitasiinnaanngikkaluartut aamma klassit allat. Taakku skolepatruliartartut nikerartittarpisigit? Imaluunniit 6. klassiinnaavigit? Tassa siullermik 8. klassiussinnikuugaluarput. Kisianni aamma nalunngisagut naapertorlugit peroriartornerminni uunga killeqqisaramik 8. klassi immaqa ilaatigut ullaakkut iterniarnikuuvugut tamakkua ajornartorsiutaasinnaasaramik. Taamaammat 6. klassi naleqqunnerpaarpaajupput aamma soqutiginerpaajusarpaat 6. klassiullutik. Taassuma isumaginninneq sioqqunniutipajaaginnartutut aallaqqaammut pisarput uanga paarlissinnaavakka imatut arlaat peqanngeriataarput taamaattuaannarput. Taava soorunami uperneriartornerani pissutsit allaanerulaalertarput sungiutereertarpaat ulluinnarsimasarpoq taamaammat neqitaqartilaartarparput, taanna oqaatigilluinnarlugu tassa filmeriarnissaa aamma eqqaasitsissutigisarparput. Usimaanna filmeriarumaarpagut. Kisianni aamma taanna oqaatigisarlugu ila ilissi akisussaaffimmik angisuumik tigumminnipput maannakkut atuartut allat ilissinninngaanniit mikinerusut annerusulluunniit tassa isumannaatsumik apuunnissaannut atuarfimmut akisussaaqataagussi. Taamatut aaqqissuussineq illoqarfinni allani aamma ingerlanneqartarnersoq maluginiartarpisiuk atuarfeqarfinniluunniit allat? Sisimiuninngaanniit aperineqarnikuuvugut, taava uanga qanoq allannguatsiarpunga susarnersugut eqqaamallunngikkukku imaluunniit oqaloqateqarnerpunga. Apeqqutaasimassaaq atuarfiup eqqaani avatangiisaani pissutsit qanoq isikkoqarnersut angallannerup tungaatigut. Peqqutigalugu tassa Kangillinnguani pisariaqarluinnarpoq taanna aqqusineq oqaatigereerigara angallaffiulluataartoq peqqutigalugu Kangillinnguit saneqqullugit ingerlaartoq. Taavalu aamma uungaannaq sangoriartoq, atuarfiullu Brugsenninngortup taassuma qeqqata tungaatigut ingerlaartoq taakku aqqut peqqutigalugu. Pisariaqarnerpaavoq isumaqarpunga aamma Nuummi atuarfiit allat eqqarsaatigalugit inissisimaffii Kangillinnguup atuarfianninngaanniit allaanerusut takusinnaavakka pisariaqarnerpaavoq soorlu Kangillinnguani taamatut patruljeqarnissaq. Kingullertut taamatut aaqqissuussisarneq atuarfeqarfinni allani innersuussinnaavisigit? Tassa uanga pisariaqarsimappat soorunami imatut, angallanneq allaat ulorianarsinnaalluni, atuarfiup eqqaani taamaammat pisariaqarpoq. Assigiinngitsuugamik atuarfiit avatangiisai. Taamaattoqartillugu soorunami. Suu innersuunnarpoq. Illimmi? Atuartunut aamma nukarlernut allanut atuarfinni innersuulluarsinnaavara pissutigalugu, angallanneq sumiluunniit atortuaannassagatsigu. Taava mianersorluni angallanneq ingerlanerussammat. Christine Olsvig taavalu Jens Hansen, qujanarujussuaq unnummut maani peqatigisinnaagatsigut, neriuppunga makku eqqumaaraffigineralersasut. Qujan. Qujan. Massakkut nipilersornerup silarsuaanut saassaagut. Pulaartussatta tulliinut ikaartigata kissat saasissaagut, musikvideo Saavistarikkut uerisimaartitaaneq YouTubekkut sapaatip akunneri marluk matuma siorna saqqummersinneqartoq isiginnaarluarneqalereersimasoq 10.000-it sinnerlugit isiginnaarneqareersimasoq takusaqarfigilaariartigu. Uumaniarlutik ileqqut atorpatik. Avatangiisinni inoqatitit najorpatik. Apeqquserneq ajorpatik. Iluarput pigisatit tunniussatut tigullugit. Eqqarlugit taarserpatik. Silalu akiliivoq pissutsinut akuugavit. Aningaasat aqqani aqutsisut nakuugami. Pinngortitaq piiaaffigaat ilaasutit pisuuvutit. Atuisutut perorsagaq ilusilersugaagavit. Piili tumiatsiatsimmisartut umiarsuit. Mingutsitsisuut imminerajunngillat atorpaat suniarlutik. Nunarsuarmi pisorsuuvoq. Ulikkaarpoq pisarfigineqarpoq atorneqarpoq piummami. Sila ikiortakkit ikiunngami. Suna pianoporpaat, silaannarput nunalu mingutsippat, suna tamaviat angullugu aqukkusukkaat, soqutigineqanngivipput allat kinguaassaat, nunarsuup tunniussai pisorsuarnut tupput, inuit sinneri asuli sinnikusiortut, inatsisitigut tamarmik aquppaat, tamarmillu naalaannarpaat. Silatunerit oqalulerpoq kingusinaartoq, nunarsuarput sequmilerpoq, qanoq kanajarpoq, pissakinnerit allannguerusullutik sipaartut, oriutilissuit asuli pisaartut, soorlumi allami nunarsuarmi pissaqartut, sumi tamaani aamma nunami maani assigimmi pipput pinngortitaq piiaaffigigaanni utissapput aningaasat ukkuatigineqarneq sanatikannaasan. Piiri, tumi etsi etsimmisartut tumiarsuit. Mingutsitsisuut immineqajunngillat atorpaat suniarlutik. Nunarsuaq pisorsuuvoq. Ulikkaarpoq pisarfigineqarpoq atorneqarpoq piummami. Sila ikiorsakkit ikiunngami. Nunami pigisatsi nammineq aqullugit. Aningaasat tammappatsi kisitik matullugit. Takunagu sunnigaaneri. Takusavit aquppatsi kinguneri nalullugit. Uerisimartitaaneq piiri. Umiatsi atimmisartut umiarsuit. Mingutsitsisuut immineqajunngillat atorpaat suniarlutik. Nunarsuaq pisorsuuvoq. Ulikkaarpoq pisarfigineqarpoq atorneqarpoq piummami. Sila ikiorsakkit ikiunngami. Kissassaasikutsoriarluta aajukulu pulaartukka Paaliit Mølgaard, Pilutaq Lundblad, Minik Hansen, tamassa. Oj. Siullermik Saavastari qanoruna isumaqartoq? Ima aalisartut nasaa Saavastari taamatut taaneqartarami ima Tuluit Nunaanni aalisartut nasaqartarsimagamik ima qanormaa? Pukusuk. Pukusuk asserniarlugu anori kujasik kippasimmiit illersorniarlugu sialummiit anorimiit nillimiit. Taava atsersimagamikku nasaq taanna Saavasta. Tassa kujasik kippasimmi ima anoreqartillugu. Taava oqaasii taanna misissorluarlugu, soorlu Kalaallit Nunaanni immaqa eqqaani ima inuuvugut, aalisartunik ulikkaartoq, inuussutaasoq Kalaallit Nunaanni. Taavalu oqaatsit Saavastari pinngorfia ila kujasik kippasik. Taavalu Nuummiilluta Kalaallit Nunaat kujataata kitaani. Taavalu reggae pinngorfia Jamaicaminngaanneerluni. Taava Kalaallit Nunaat inissisimaffiat eqqarsaatigissagutsigu Jamaicamut. Jamaica sumiippa maanngaanniit kujataata kitaani. Southwest. Taava Southwest. Southwest. Tulluartillugu isumaqatigiippugut ima taamatut ateqarsinnaalluta. Taava, yes, taamatut tassa kaapparput. Immaqa ingerlaqqippallaannginnitsinni oqaatigilaarsinnaavara illit taalliortuugutit. Aap. Southwestarimi. Aap, erinarsornertai. Erinarsornertai, ja. Paali patunga. Illit erinarsortuugutit. Illit rappertuullutit. Rappikkatillu nammineq taalliaralugit. Aap. Aap. Tassa imaat. Erinniortorsi. Fabrizio Basanti nipilersornissinnut atatillugu aamma qitiulluinnarpoq. Qanoq suleqatigisimavisiuk? Uuma immaqa qanoruna. Saqqummersitap suliarineqarnerata aallartinnera immaqa taava iserfigissasoq. Ukiut tallimat missaat qaangiupput Fabriziolu Qaqortumi meeqqanut inuusuttunullu nipilersornermut ilinniartitseqatigiikkatta Nipitumi. Taava peqataasussarsiornermi Fabriziolu uagut reggae-nik atuerujooratta illoqarfiup qeqqani. Taassuma kingorna Fabri aperigami reggae-nik immiusserusuummerluni peqataarusunnersunga. Ja, ja. Isumaqarlunga taamarsuunngitsoq. Taava kisianni piffissaq sivisuallaanngitsoq qaangiummat. Sunaaffami tikikkami maanga Nuummut ingerlaannaq erinnat ingerlassimavai 15-iunnguatsiarput. Nipilersoqatissarsereersimavoq, taalliortussarsisimavoq. Piareerluni sianerpoq. Suli peqataasinnaavit? Taamanikkut kisianni peqquteqarlunga ilaasinnaananga. Taanna eqqaareerakku reggae erinarsoriaasi sunaana? Tassami nipilersoriaasiuvoq. Nipilersoriaasi, ja. Allaanerussutaa immaqa ukuunerup soorlu. Qanoruna. Qanoq taassuma en, to, tre, fire-kkunniit allaanerusut. Qeqqanni qanoruna. Qanoq taassuma. Imaaqqinnaartuunngitsut taktit. Kisianni aamma una oqariartuutigivaa reggae-p soorlu inoqatinut asanninneq. Taanna pingaaruteqartorujussuuvoq reggae-mi isumaqarpunga. Taavalu soorlu inuiaqatigiinni pissutsinik ersersitsisarneq. Tamakkua. Minik, taakku taalliatit qanoruna isumassarsiarisaritit? Ila oqariartuutai aamma soqutiginaateqarami. Oqaluttuarilaarsinnaavit? Aap, ima aallaqqaammut ima Fabriziup ila erinniarigamigit nipilersuutaalu sanallugit. Taava ima soorlu isumaqatiginninniartarpugut sumut tunngassappat, soorlu uanga taalliortutut aamma soqutigivara ila sanannittoq nipilersukkanik suunukua oqariartuutigerusukkai. Taava ima assut ima isumaqatigiittaratta sammisassanik assigiinngitsunik sumut tunngasinnaanersut. Taava uanga isumaqatigisarlugu Fabrizio ima takorloorsinnaallugu takorluugaa. Taava tassanngaanniit, okay, sunaana eqqartorniarparput uani nipilersukkami. Taava tassa aallartissapput. Taalla taamatut. Soorlu uani ima uerisimaartitaaneq Fabriziup ima oqariartuutigerusukkamiuk ima soorlu inuiaqatigiinni ila naleqartitagut, aningaasanut saakkiartuaarnikuugamik, nunarsuarmi inooqataajartulernitsinni. Taava ima, qanormaa, pinngortitamuminngaanniit katakkiartuaarluta, soorlu takusinnaavarput Europami ullutsinni ila mutiusumik inuuneq illoqarfissuarni assut pinngortitamut ima ungasippoq. Taava soorlu taanna naqissuserniarlugu, nunarsuaq ataasiinnaavoq, pinngortitaq ungasilliartorparput, aamma sila allanngoriartornerani takusinnaavarput susoqarnersoq. Taava qanoruna ersitsinniaripput uani aamma tusarnaartuni. Eqqarsartilluta. Taamatut. Suu. Tassa taamatut taalliortarpusi. Suu. Ja, soorlu una assersuutitut. Suu. Uerisimaartitaaneq. Tassani musikvideomi takuatsiginnerisusi sunaana taanna susutinuna? Tassa siullermik musikvideo eqqartorneqalermat tassa uanga isumassarsiariga musikvideo qanoq issanersoq. musikvideolissimareermata taava eqqarsaatigeriarlugu naapeqqinnissatsinnik qanoq issinnaanersoq. Soorlu toqqaannarpallaanngitsumik taava soorlu eqqarsarlunga soorlu aalisagaq soorlu ammaraanni uuliakuuttoq. Taava soorlu taamatut takorloorlugu. Taava eqqarsarpunga qanortoq isiorta. Taava madkuleriarpugut, madkuleri atuinnarparput. Taava aalisakkat iluanni pumperiarlugu ammarnerani soorlu aalisagaq mingutsinneqarsimasoq. Taamatut. Tassa taallartaanut tulluarsarlugu. Aap. Taamatut. Kisianni toqqaannarpallaanngitsumik imatut. Aap. Taakku illit aamma rappernertai taalliarivatit, taakku qanoq isummat? Soorlu Mini oqareerneratut tamarmik nipilersuutit inisseqqaarput sumut tunngassanersut. Taava ukiut kingulliit Fabricius tutsaqarfigivaanga nipilersuutinik tusaasaqarusunnersunga. Taava naapikkakku eqqartorpaa soorlu una normu, uunga tunngassuteqassaaq. Tamarmik atugassakka taava eqqarsaatigilerpara qanorluunniit taalliorlunga. Ilai soorlu una musikvideomiittoq uerisimaartoq taanna taallartaqareerpoq. Taava rappernertarsaanut tulluarsaannarlugu, taallartai tassunga tunngatillugit. Taava allat normut aamma, uunga tunngassaaq soorlu sulisartoq, uunga tunngavoq, soorlu Underdog, soorlu taama eqqaavaa, taamatut eqqarsarlunga aallaqqaataani allappara. Kisianni soorunami, soorlu rappertartugami toqqaannaq tassami, rytmi maleqqissaarlugu rappertarama. Taava reggae suliarilerakku reggae tusarnaarsuaqattaaqqattaarpunga, ila tulluarsarniarlugu nipiga. Aamma nipera allaanerungaatsiaq tassani aamma. Nalinginnaasumik rappernerni reggaemut rapperluni allaaneroqaa? Ja, allaanerungaatsiarpoq. Soorlu kingusinaalaarluni, flowiunerulaarluni. Ila sukkatseriasaartarluni, arriilleriasaartarluni, erinaqarnerullunilu. Imaaginnarnini erinaleqattaarluni, erinarsuleriasaartarluni, sukkatseriasaartarluni. Paaliit, illit taamatut erinarsorluni qanoq ippa? Nuannersorujussuuvoq aamma ingammik immiussinerit tamaasa soorlu Minik peqatigisarparput tamaani Nuummiinngikkaangat videoopkaldeqarluta Minik peqataarujoortarpoq soorlu. Taallaneq eqqartuinertalerujussuuvoq, nuannersorujussuarmik suleqatigiippugut. Taava uku erinarsornerit aamma allaanerupput soorlu reggae-unera aamma eqqarsaatigalugu. Soorlu erinarsortutut ilannguffissat kisikkuminaattorujussuullutik reggae-mi erinarsorneq sungiusimanngikkaanni. Aamma taamaattumik Piluttatulli tusarnaaqattaarsuataarnikuuvunga reggae-nik. Taavalu ilaatigut oqarnikuuvoq aamma immiussinerni: Aa, kingusinaalaarputit. Takti affaani kingusinaarputit. Siusinaarputit. Naalliunnarnikuuvoq kisianni paasinarsipput tassami soorunami pulaffigilluartorujussuugatta. Tassani aatsaannguaq takusatsinni musikvideomi nipik erseqqaarissorujussuuvoq. Taamatut reggae-nik erinarsorluni qanoq ippa? Nuanneqaaq. Aamma eqqaarusuppara Fabricio. Taanna producererarput, immiussisoraarput. Immiussinermik misilittagaqartorujussuuvoq. Taassuma ersarippoq aamma ilikkarluarsimagaanni erinarsortup nipaa qanoq atussallugu, qanoq nuisissallugu. Taava soorlu imatut immiussineruinnarneq ajorpoq, ataasiaraanni tassa. Kisianni soorlu nipilersukkap erinaata saniatigut aamma erinarsorneq immikkut erinartaqartarami. Erinnamut tassunga pulaniarsareqqaalaariarluni ilikkaraanni. Taava qasseriarlugu immiuteqqeriarlugu. Taava tassunga pissuugut. Tassami. Qanoq ataqatigiissagassarpassuit. Assut. Suu, toqqissisimanartorujorujussuunikuuvoq Fabriciup suleqatiginera. Ukiorpassuarni misilittagaqartoq malunnaqaaq. Misigisimanarluni, qanoruna, paarineqarluni immiussilluni. Soorlu qanoq ittunik perusunnerluni nalunngeqqinnaaraa. Taanna ersarittorujussuugami. Aa. Tusarnaartitsereernikuuvusi ilaa sumiuna? Ilulissani ICC, ataatsimeersuarneranni naggataarnersiormata kingullerpaalluta appippugut. Juulimi, ila. Ja. Ja. Soorlu unplugged-iulluni. Ja, tamakkeqqinngilanga. Taakkuinnaalluta soorlu trommeqarnani kisimi. Kahunga kisimi. Aamma. Inuit qanoq qisuariarpa? Ila reggae aatsaat nutaatupajaa maani saqqummammat. Inuit qanoq qisuariarpa? Nuannersorujorujorujussuuvoq. Aamma taamanikkut saqqummeqqammernermik, soorlu qaammatit, qaammat ataaseq affarlu missaa immaqa saqqummeqqaarnitsinni. Qaammatit marluk ingerlareersut appikkatta. Taavalu guitari, qarlortaat kahungerlu tassa. Uangalu pilutarlu. Ilimagisat uanga tupaallattorujussuuvunga tusarnaartut erinarsoqataarsuataartut taallartaa nalunngilereersimagaat, inupparparpassuit. Tupaallannarlunilu, killitsinnarlunilu, qanoq taassanerpara, nuanneqaaq assut. Illimmi tusarnaartitsineranut qanoq inuit taamatut nuannarinnginnera qanoq tigujuuk? Tassa nuanneqaaq tigulluarneqartoq malunnarpoq. Ima akuilluarput. Suu, ima alutornarami aamma ila taamatut nipilersornerat, saxofonilerlutik. Tikki. Nino ila tassunga karsimut ingilluni trommertuulluni. Ila ima tupinnaqaaq, ataaseq aamma mobilit qulliit paali ima ikeqqugami isiginnaartut. Ikummakaalerami qiiamminarluni. Suu nuanneqaaq. Misigisaq. Suu. Illit scenemit taamatut rapperluni qanoq misiginarpa? Nuanneqaaq assut. Aamma koncertit tullissaanut qilanaaqaanga. Tassa taanna eqqaassamaarlugu arfininngorpat tulliani appittussaavusi. Akisuanerit festivalertoqalerpat. Qanoq ippisi tungaanut? Eqqaallugulu pissangaarneqartarpoq. Aamma inupparpassuusussaagatta scenemi nipilersortartorpassuusussaapput. Katilluta aqqaneq-marluussagaluarpugut. Scenemi nipilersornermi. Sawastaraminngaanniit. Ja. Pattattut, qarlortaatit assigiinngitsut, tulleertut, guitari, tassami instrumenterpassuupput. Aamma Danmarkimi tikittoqartussaalluni, ja, albumi aamma ilaaqataasaq PDP. PDP aamma tikittoq. Tusarnaartitseriartoqataasaq. Sungiusartaqaasi taava? Sungiusarsuartarpisi? Massakkut immikkut sungiusaqattaarpugut. Taava ataatsimuulerumaarpugut. Ja. Nå, taqqan, soorlu uanga kisima sungiusariartorlunga taakkununnga. Paali immaqa aamma bandit immikkut nammineq taakkua sungiunniaqqaalaarlugu nipilersuutit. Taava koncert ulloq qanillippata tamakku ataatsimut sungiusaqatigiit aallartissapput. Una koncertertinissarsi pereeriarpat arlaanni tusarnaartitsinissanik siunissami pilersaaruteqarnerpisi? Tassa koncertereerutta eqqartuujumaarpugut Kalaallit Nunaanni turneeqassanersoq imaluunniit Kalaallit Nunaata silataani arlaannik tusarnaartitsiartoqassaassanersugut. Kisianni neriuutigivara. Aamma, tikissinnaassuugut tamaasa. Aamma nipilersukkat uku ila taamaattuugami livemi tusarnaagassiat. Qanoruna, timimi imaattorusunneq, qitikkusunnaasattut. Livemik appisimaarlugit nuannernermik. Taamatut amerlanerutikkusunnaqaat. Illit qanoq siunissamut neriulluarpit? Tassa ima ingerlaassasoq sivisuumik ima kissaatiginarpoq aamma nutaanik sananissaq, peqatigalugit ilagut tamatta. Taamatut ingerlaannarnissaq. Ja. Sawistariminngaanneersut unnuk manna qujanarujussuaq maani pulaarsinnaagassi, arfininngorpat tulliani tusarnaartitsilluarniarisi. Qujan. Qujanaq. Tassa Illeq nuannersunik pulaartoqarfiusoq maanna naammassivoq. Illerup aallakaatinneqarnerani pulaartugut sinerissamiillu peqataasut maanngaanniit qutsavigaagut, unnussiorluarisi.